ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯔꯒꯦꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯉꯟꯇꯥ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯀꯧꯕ ꯃꯆꯦꯁꯤꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃ ꯀꯧꯕ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯍꯤ 5ꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯍꯤ 7, 9 ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯩꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯆꯦꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯗ ꯃꯤꯅꯒ ꯐꯨꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯒꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯕꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯦꯁꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯆꯦꯁꯤꯗ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯆꯦꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯣꯡꯖꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯈꯣꯠꯂꯨ खरे थिंजल्लु खरे फुज्जल्लु तौबा मचेजिनदिने बेमा तौरुनो मे दुमाइना मीना हौरअजुने नंग हल्लुनु नकुतो मीना फत्तबा तौरसुने नंग अफबदा खंतो खोइबु नुक्सीदना लक्नरिनेन खंतो ना अदुदा साउरुनो खंदे मनाउ नुपीजिनाने मचेजे अदुकी मति नुक्सीजबा याम नुक्सीबा अंदगिदि अदुमाइ सुम लायकपजिना मही मसिंग तंबीबा अहल अमदि खोइगी चयोल अमुमुक लाकपा अदा मोइसे मही मसिंग तंबीबसे खोइगी लाइक तंबगी सुमाइनाने मंत्र जंत्र तंबीबा अदगिदि साइगी अहनजिना ताकपजे मचेजिगा मनाउनुपीगजे याम पुनिंग चंगना ताजैयेबा मचेजिगा मनाउनुपीगजिना मथाइ ताना खोइजंगना ताबदु उबदने मोइबु तंबीरिबा अहनजिनाने मचेजिगा मनाउनुपीगजिदा मही अममम पीरगे खल्लेबा मचेजिदनाने खोइगी हयेंग माना सिगी नागिबा थोजु मचा मसुजिना हयेंग अवाबा तारकांदा मचा मसुजिगी मनाक्ता लागा माना मतेंग पांगबा ngamgadaba gi mantra pirameba adagi manaunupijidanane koi mingonda sap tawba ngambagi shakti amaje maonda pireba tawdabu maonda piriba mahejidine mana sap tawgiba targa june punchi chupagi leiba nataba sapse machejiga manaunupigasida mahi amamam pirameba adagidi adumaina sum lerakpasida kamai tawgeda nongmadi saigi macha pokchadaba matai manawam laaga noi sidagi angang amta yokjage na laeba noma ndaidu dang saigi machi manauje sigi maraktagi ama khallona moigi angang chenariba mi sina puthoi adaida machi manaujina hai ibani mak pubiyu ibani mak yokpiyu na haireba andagi akoidi ani mak yokpadi ngamoi ama khaktang yokke tawbani ama khaktang yokjaningdana icha amta leichabsida nungaitadana lakpani ani mak yokpadi ngamoi na haibajidane mabani se adu hainari ganda ama sum laeba ko macha pokchadaba matai manaw ama sum laeba adumaina ngangnari kansida khoiju angang amta yokjage na laini na haibajida ani makti yokpa ngamoi ana amadu sumu haireba matai manaw amadu sumu hanagi matai manaw majiju ani makti ngamoi haibada mabani se tongan tongan punagiba tareba andagi manaw nu pijinane haire iche pugiba yaroi aidi ngamoi iche gaiga tongan tongan leiba ngamoi iche puginu iche puba yaroi nang ngasagi ihala lakpajina di macheje koi yokjarage na machejo khalngarabane ba adaiduda iche pugiba yaroi iche gaiga tongan tongan lei ngamoi iche puginu iche pudoi de aiju pu ana manaw nu pije ngarang ngarang ngange adagi di mu ngasagi machejina theme chegi bema akoi gidi sumaina tawraga leihobana phani nangju chatlo aiju chakrage hayeng manung matam char kanda ichilina mu thengna jena machejina theme iche ngamoi na manaw nu pije pring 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 chonge bang andagi di manaw nu pije na pring pring chong bujida chegi bema iche chatlage nangne phanban chongjandana khanaba andagi chawba nangi phingbido tawganu ko mina hौरा सुने नंग अफबदा खंतो फतब वाखनजे खनबा होनदेको आना मचेजिना हायबा अंदगिदि मनाव नु पिजिना इचे नंग चखिबा यारो इचे चखिबा यारो एना चिंगदना ngasai angang yokjage lakpa ani duna namdana manchi manawje phadoknare andagidi macheji pugre ngasai ahan ba lakpa duna adagi maju kapna mathai nungaita ani suba lakpa macha pokjadaba matai manaw duna pugre
macin manau je nakan chatnagre adumaina sum leirakpasina nongma nongmagi khara chawkhalak mache je masak phajabada loire masak yam phajabasida mama yoiba mama sinane bema jadi masak phajabana loire imagi bema aduna ne isagi masakse thambale mali aduna imana ngasidagine nangi namingje thamban kaurage ko imagi bema na haiba andagidi nongmagi sum chawksalaktana moise laisabi mapung phareba andagi solomdasu manau nupije mapung marai phajana phare chawre masu andagidi macheju mayum pale masu mayum pale nakan yelong amamam tungda mangda mayum panadana macheju machanupi ma phangjare andagi manau nupije machanupi ngakta phaibom phangjare andagidi kamai togeda macheje machaje poba matungdai maje kumlaina oina nadana maje chibe nadana phangda dum leireba andagi mai nupasina ne langbai chatleba langbai hek chatlaga sen tanba chatpanina ngasai mama jidi phangda dum hauga kangkha ngamdana leireda angang dusu khoi chahi mari manga mukta ngairiba piibanina ne mapa je langbai chatpaje chatpham lakpham khangdreba adagi mung somdana mu kamai tawge da ngasai manau nupido machanupi ngakta phaibo ani pokpado machanupi ngakta phaibo ani po matung ji da ikui dri ngai danne sai mai nupa je sidokre marai bangna thiri jo mai nupa je sidokhi badagi di maje koigi nupa do na hana talaga charambanina nupa do sigrami maje nomagi aphang ba thabak se suraga macha je thak ngamnaba maju kanna khonajare andagi di ngasai manau nupije nongmagi thaba phang subanina ne sum thabakse thiba lakpasida moi yumjida tarare andagi di ngasai manau nupijina thabaka sugadaba leibro ai thabak kita sujage ana manau nupijina thiba laene andagi di mai nupajina laini aigi nupije sumaina ne phamungdagi hogak ngamdana lei adagi aigi chana ne sini nangna kadai waidagi angang na kya leiraba kholaba nang saigi nupasina hange aigi cha nupi ngakta phaibo ani lei tada aduga imai cha khoi hum khatani ando khoi hum gi chana thangna baje aina nomagi sumaina ne aphang ba tabak suraga chani duga imai cha khoi hum chaba konana ba sumain tawi haibjeda adoidi phare bema nga laitana chatok chasin tongdoi charu nangi na chani dusu aigi chaga khena de chawba aduna sida leijarasanu nangju sida sum leiro aigi chajiga leiminaro aina sumain langbai chatpanina ne moiji hunto maga ai chatpa ngamdadana leirabani haidana ne ngasai mandom chache chiga macha ani jiga poraga moisida leiminare andagidi ngasai gi moida leiraga sune machi jinaju manau nupine abdu khangdreba manau nupi jinaju mai maming do thamban ga kaurame do andagi machak su olabanina manau nupi jinaju machi ne abdu khangdreba andagi di adumaina leirabanina ngasai nupa jina be manoi lehoro ko ai ngasi dagi langbai amuk chalurage na haraga nupa je langbai da chakhraga ngasai manau nupi jina macha ahumje thong thakdana chananaba thangnanaba pije pithakdana ngasai anauba lakpaga oire phajana mache ga je seba tauradana indagi macha ahumji ju chapmanana pije pithak tauradana taurame adagi di kamain tawgeda matam khara leiraga ne nongmadi ngasai nupa se langbai chakhibado halakpada ne leigidriye na pauji laeba mayumjida pauji lakpadagi di moi angang ahumdune adagi chai mandom chasine moije kappeba chai nupa do leitre sire hairabanina moije kamain tawraga chani adai manau pijina jo ai khara phadran tawraga maju sido abana khandana moije kappe adagi di matam khara leiraga di chaningai thakningai ga laisalaktrabanina ngasai mandom chasina khalle sida naraga leirije aiju mabu senagadra nongmagi charabu tangadra magi sebabu tawgadra aduna ai ma leiragadi ai khurau thangdana ai isha jingje mabuk sem ta thandaba tare masi ai hatokpana pharani na khandana chagi nongmadi chak sida huji hapjalaga machi ji hatu ene chak tu pijaraga
마디 마가 뽀미나바 마체 마나 얌 루나 tꯧjaba mana yam luna khanjaba mache duni edo madi khangdabanina 이 masaduju pibanina kaimta khangjadre adum chumna si boi ningjare masajina ju andaidi mache ji chigramnina mana ju nomagi aphang aphangba tala charamnina ngasai mache masaji pijaningaktre mai masajing jidana mabukje thanna pijaraga mache masasidana kitang he pijabi sum mana tawana talaga pija bithak tawje maje sauninge ene tabakse awa ba kanagi pichu bijamba koli wairam sengba yumgi tabak punamak mache masasida loi taholle adumaina sum leirakpajina nongma gi khara chakholak tawde mache masaji chung biran charadana yengi ge pen nai tadana phajabada loire andagidi madi khalli bajane masigi angangje masak phajagreda na masu kale masu yauna kale andagidi mana thaba ingang chatpa khopaje sidai si loisalamu mai macha pokpadu dadi haidaba mache macha sidadi ne ta haiba andagidi mache macha je manane yumdagi mapan thondeba kaino da madi masak phajabani na mayung anta pan thokradi yumgi thaba ingang je loi choiba tare loi choirane na maje yumdagi mapan thondeba imungda yumgi thaba ingang je mana loi chonlaga thamba andagidi kamain tawgeda nongmadi ningthaugi macha nupa luhongbagi kaina khangani khunjida leiriba leibak leiriba isabi masak matau phajabi ngai loina kakhalo yumdongi leisabi areiba ngai ena mathang lawbaji tar e maju andagidi masai mandom jajina macha nupi je ahanje macha je si chakhrane pakhatana ne mana mandom jajina ne maje chakiba tare na ne ꯆꯦꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯛꯁꯣꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯒ ꯌꯥꯟꯖꯟꯅꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯛꯁꯣꯔꯤꯁꯤꯒꯅꯦ ꯆꯦꯡꯁꯤꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯈꯟꯇꯣꯛꯅꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯣ ꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯊꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯑꯇꯩ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯁꯟꯗꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯟꯖꯟꯗꯅ ꯀꯦꯕꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡꯁꯤꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯛꯁꯣꯔꯤꯁꯤꯒ ꯇꯣꯠꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇ ꯍꯩꯗꯣꯛꯑ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯃꯄꯤꯁꯦ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯞꯄꯦꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯏꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯦꯗꯀꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯦꯅꯦ ꯃꯄꯤꯁꯦ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯡꯒꯩ ꯀꯞꯄꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯦꯗꯣ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯦꯅꯦ ꯃꯄꯤꯁꯦ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯡꯒꯩ ꯀꯞꯄꯦ